Okey nyadi aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ti udah nyukung Pingat Tuai ba ruai rumah panjai kitai. Nyadi enggau peluang tu aku meri terima kasih ngagai semua bala kita lebih agi bala admin bukai ti nyukung aku. Pia mega ngagai Tuai TTL kelebih agi ngarap ke tu tadi seruran gerai pia mega ngagai bala sida sebilik au terima kasih ngagai Tuai TTL laban Tu jerita ti ketiga udah ditusi ke iya ngagai kitai suba nengah channel PBP diatu nengah ruai rumah panjai kitai. Keterubah jerita Bujang Lembau udah nya jerita Lansam Seduai Julan udah nya ketiga tu iya nya jerita Empari Tempan Besi. Nyadi arap ke kitai sama-sama puas ati, rindu ati, gaga ati ninga jerita tuai kitai uhh kelimpah ari kitai tu tadi beperindang ari jerita tuai beketu meh kitai nemu uhh adat asal main kitai Iban, penatai kitai Iban pia mega ari jerita tu mega kitai uhh ulih belajar leka jaku Iban. Au nyadi uhh munyi ke padah aku nya aku uhh minta ampun enda ulih ngajar. Enggau peluang tu, taun baru tu, munyi ke janji aku enggau bala kita, aku bisi ngumpul sekeda video bala bukai ti meri terima kasih lalu meri selamat taun baru ngagai semua bala kitai bala peningan ti rinduka program Pengingat Tuai tu. Sekali agi terima kasih sukung meh ruai rumah panjai kitai laban tu meh. Endur kitai mantaika adat asal main kitai Iban. Kitai besampi ke arap tu tuai tuai TTL tu tadi semampai gerai. Aku meda iya iya madah iya driving ari Kuching ke Mukah ku iya. Apu pama madik aku ngena. Diatu kita meda iya agi ngajat au. Nyadi sama besampi arap ke gerai semua kitai gerai awak kita sama lantang awak ke kitai tadi sama bulih berkat ba taun baru tu. Nyadi sekali agi aku meri. Selamat taun baru 2021 gayu guru gerai nyamai lantang senang arap ka ruai rumah panjai kitai terus panjai terus nampung mayuh agi bala ti bukai ti datai ngentak ba ruai rumah panjai kitai. Terima kasih selamat taun baru 2021. Hai aku Romeo Budit, aku ari Singapore. Aku deka meri selamat taun baru ngagai semua bala menyadi ke ba ruai rumah panjai kitai. Terima kasih ke sukung kita. Selamat taun baru semua. Hai nama Lala selamat pagi aku Menipis ari Sri Aman peminat kita pengingat tuai ari suba sampai diatu ya asuh maju belama anang ke ninga ke ya pengingat tuai kitai ya terima kasih mak Lala. Hai aku Lucius ari Sibu. Enggau tu aku meri selamat taun baru ari nya 2021 ngarap ke program Pengingat Tuai kitai mujur agi ari ke udah. Oohaa. Hai, aku tu Pastor Lawrence Banyi ari Batu Kawah, Kuching. Deka meri selamat taun baru 2021 ngagai semua kitai ke diau ba rumah panjai Pengingat Tuai tu. Lalu aku besampi ngambika Tuhan merekat semua kitai enggau pengidup iya ke lebih lantang, lebih nyamai enggau pengerai lalu pemujur dalam semua pengawa ke dikereja kitai dalam taun ke baru tu. Tuhan merekat kitai. Hi, aku Billy ari Labuan. Ka meri selamat taun baru 2021. Arap ka program Pingat Tuai terus maju. Aku Jabat Anak Gasan ari Juru Baru. Meri selamat taun baru ngagai kitai semua lebih agi ngagai ruai rumah panjai kitai lalu nyampi ke pengingat tuai tu terus maju aba taun ti deka datai. Ngagai kita ke baru anang enda ingat subscribe, like enggau share ngambika kaban bukai jampat agi nemu sereta begulai enggau kitai aba channel Ruai Rumah Panjai Kitai. Terima kasih. Hai, aku Teh ari Kampung Melayu Sepau Betong meri selamat taun baru 2001 ngagai pergam pengingat tuai kitai lebih maju agi mantap pengingat tuai kitai oohaa. Tu aku ke sekali tu nya kami sebuat tu benung baru udah tembu nyambut taun baru taun. 2021 ninga ke taun 2020. Nyadi aku tu benung ba rumah sida iya diatu jam tu nya pukul uhh 12 16 minit. Nyu muak ngagai taun baru tu. Nyadi aku ka mai sida iya uhh ngenatai ke pesan taun baru ngagai semua kaban belayan kitai di menua Sarawak lebih agi bala kaban-kaban anak-anak menyadi-menyadi uchu-uchu ka bisi ninga aku nya nusi cherita ba radio rumah panjai kitai YouTube. Nyadi aku dulu ngepun ka kami tu lagi sida iya nampung. Nya alai aku ke sekali tu ngagai semua bala kita aku enda ulih silik nyebut nama kita nya. Nyadi ngena wak tu kitai ke baru udah nyingkang ngagai taun 2021 aku meri selamat taun baru ngagai semua kita ngari ka kami sebilik ngari ka Kaban belayan aku ke bukai enda sempat meri taun baru tu nyadi aku besampi ngajih ka semua kitai ti tadi lantang senang gayu guru gerai nyamai chelap lindap bulih pengeraja bulih pengaya ngagai semua bala aku bala menyadi dia dini endur kita bala menyadi sebelah Sekerat sebelah Mukah ditu ba endur bukai aku nyudah ingat ke mayuh bala di sereta menua Sarawak selamat taun baru ai menyadi ngagai kita ari aku. Thomas Tego Laka ari kami sebilik. Diatu aku nyerah ke tu ngagai menyadi aku iya ketuai agi ari aku. Nyadi aku tu Francis Atan ari Rumah Kalang Ulu Ulu Bedengan. Aku mega ngari ke kami sebilik kelebih agi meri besai meri selamat taun baru 21 ngagai semua kaban belayan ke di serata menua Sarawak tu. Kelebih agi mega ngagai bala menyadi, bala anak, bala petunggal sebelah Niah, sebelah Kenyana, sebelah Mukah. Lalu mega ngena peluang tu aku sebagai pengerusi SDNU Mukah, au Pampang Mukah meri selamat taun baru ngagai semua bala kitai. Nyadi kitai tu tadi ngarapka taun dudi, taun ke 21 tu, taun ke datai tu sama meh kitai beperansang enggau pangan diri anang kitai nya tadi meda ke udah. Dalam taun 20 kena penyakit covid tu tadi kitai bisi enda entu mayuh utai deka ulih dikereja kitai tang aku arap dalam taun ke datai mayuh agi utai ke dikereja kitai lalu anang kitai ngingat utai ke menanggul pengawa kitai. Pansak ke pengawa kitai ambi ke manah agi nulung bansa kitai. Selamat taun baru. Nyadi aku tu tuai rumah Kalang ari ari Betengan Ulu aku meri tembu besai. Ngagai kami serumah ditu laban nyambut taun baru. Ngagai isan ku di Seratok din, isan ku di Kuching din agi ditu agi bala anak ku di utai di Semenanjung din laban nyambut taun baru tu. Udah nya aja. Aku meri besai terima kasih malam tu kami udah nyambut taun baru ba hari tu Rumah Kalang Ulu Bedengan. Nyadi aku tu gandu enda buli. Arap ka bala menyadi aku bisi ninga baka bala sebakung sebelah bauh. Awak sida ti bisi meda meh. Awak ke meda pengerami kami baka ke malam tu ngagai bala anak bala uchu aku bala Semenanjung, bala Isan ku bala Seratok, bala Kuching. Aaa meri besai terima kasih ngaban enda ulih begulai kitai laban Ketegal ke laban penyakit covid tu enda ulih bejalai ngagai kitai misan meh ngira ke ngintu belah rumah diri empu aja. Nya aja ari aku. Terima kasih. Tau aku Ida anak Nyaring meri besai terima kasih ngagai bala menyadi aku kena ulih datai baka lemai tu. Mesan ke sida isan aku enggau menantu aku de Serian din. Meri besai terima kasih enggau kami lemai tu. Ami amat kitai da bedengan ditu ba rumah Talang. Lalu ngagai menantu aku apai Suit berani anih liau dep manah manih meh kita din nyambut taun baru begulai manih meh kita anik kita manik kita madik din meri besai terima kasih. Ok terima kasih ngagai sida nya tadi ke udah ulih ngenatai ke pesan taun baru sida iya taun 2021 nya alai aku mega. Sama bela mai kitai sama ngenataika niat ati ke baru dalam taun ke baru tu ila awakka kitai nya anang ngenang utai ke udah tang kitai nya bepungkal baru nuju pengidup ke baru awakka kitai tu semua mula ngasaika penyenang pengelantang nitih ke orang bukai. Selamat taun baru ari kami di Ulu Bedengan ditu. Ooh.